Yo siempre creí que el amor era un pacto inquebrantable. Hasta que encontré a Daniel besando a otro hombre en nuestra cama. Con el olor a sudor ajeno impregnando las sábanas que compartíamos. En ese instante, mi mundo no se derrumbó con un estruendo, se desvaneció en un silencio ensordecedor. Como si Valencia entera hubiera contenido la respiración. Y lo peor, él ni siquiera se disculpó. Solo murmuró: es complicado. Rubén. Como si mi nombre fuera una excusa barata para su traición. Valencia bullía a mi alrededor esa mañana de julio. Con el sol abrasando las aceras del Rusafa y el aroma a paella frita flotando desde los bares. Pero yo caminaba como un fantasma. Las piernas pesadas bajo el peso de lo que acababa de ver. Daniel. Mi esposo desde hacía 5 años. El hombre con quien había construido una vida en este rincón caótico y hermoso de España. Me había clavado un cuchillo en el pecho sin pestañear. No era solo la infidelidad, era la forma en que me miró después. Con esa mezcla de lástima y alivio. Como si liberarse de mí fuera su mayor logro. Me llamo Rubén. Tengo 32 años. Y hasta ese día. Mi vida era una rutina cómoda en las sombras de la ciudad. Trabajaba como diseñador gráfico en una agencia pequeña cerca del Mercado Central. Pasando horas frente a la pantalla creando logos para marcas que fingían ser inclusivas mientras el mundo real me recordaba lo frágil que era mi felicidad. Daniel era profesor de historia en la universidad. Con esa sonrisa fácil que conquistaba a todos. Y juntos alquilábamos un piso en el Carmen. Con vistas a las torres de Serranos y el bullicio de las fallas en marzo. Éramos la pareja gay perfecta en los ojos de Valencia, progresistas. ¿Discretos? Con amigos en las terrazas de la Plaza de la Virgen. Pero detrás de las fotos en Instagram. Yo cargaba con un vacío que nunca admití, el miedo a no ser suficiente. A que mi cuerpo delgado y mis dudas constantes no igualaran su carisma arrollador. Nuestra relación empezó en una noche de verano del 2018. En una fiesta en la playa de la Devesa. Cuando él me ofreció una cerveza fría y me dijo que mis ojos recordaban al mar en tormenta. Yo. Recién llegado de un pueblo en Castilla donde ser gay era un secreto que te ahogaba. Me enamoré de su seguridad. Nos casamos en una ceremonia civil sencilla en el ayuntamiento. Con solo 20 invitados. Y juramos lealtad eterna bajo el sol implacable. Pero con los años. Las grietas aparecieron, sus viajes a conferencias en Madrid. Mis noches solo corrigiendo diseños hasta el amanecer. Y esa distancia que crecía como la hiedra en las paredes antiguas de nuestra casa. Yo lo atribuía al estrés. A la rutina, nunca imaginé que era otra persona quien llenaba sus huecos. Esa tarde. Después de huir del piso. Caminé sin rumbo por el jardín del Turia. Donde los puentes peatonales serpentean como venas sobre el antiguo cauce seco. El aire olía a jazmín y a humo de barbacoas lejanas. Pero cada paso era un recordatorio, cuántas veces había ignorado las señales. Las llamadas cortadas a medianoche. El perfume nuevo en su chaqueta. Las excusas para llegar tarde de reuniones con colegas. Me senté en un banco bajo un naranjo. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Y saqué el teléfono para llamar a Ángel. Mi único confidente real en esta ciudad de fachadas. Ángel. Mi amigo desde la Facultad de Bellas Artes. El que siempre me decía: Rubén. El amor no es una cárcel. Es un puente. Pero que últimamente parecía saber más de lo que decía. Ángel me encontró allí. Con su melena rizada revuelta por el viento y una bolsa de churros calientes en la mano. Como si supiera que necesitaba azúcar para endulzar el veneno. Cuéntame todo. Sin filtros. Dijo. Sentándose a mi lado con esa intensidad suya que siempre me desarmaba.
Le conté. Las palabras saliendo a tropel. Crudas. Sin adornos, la imagen de Daniel con ese tipo desconocido. Alto y moreno. Sus cuerpos entrelazados en la penumbra de nuestra habitación. Ángel escuchó en silencio. Sus ojos cafés fijos en mí. Y cuando terminé, solo puso una mano en mi hombro. Lo siento, Rubén. Pero tú no eres el problema. Él lo es. No lloré entonces, el shock me tenía paralizado. Como si mi cuerpo se negara a procesar el dolor. Regresamos a su piso en el Eixample. Un ático desordenado lleno de lienzos a medio pintar y libros de poesía catalana. Y pasamos la noche hablando de todo menos de Daniel. Me quedé allí, durmiendo en su sofá. El primer refugio en mi huida silenciosa. Los días siguientes fueron un limbo de rutinas rotas. Volví al trabajo, fingiendo normalidad mientras mis manos temblaban sobre el ratón. Borrando y rehaciendo diseños que parecían burlas de mi vida deshecha. Daniel me enviaba mensajes, hablemos. Amor. Fue un error. Pero cada amor era una puñalada. Y yo respondía con silencios que crecían como muros. En Valencia. La ciudad que respira pasión en cada esquina, desde las procesiones de las fallas hasta los besos robados en el Biopark. Yo me convertía en un extraño. Invisible entre la multitud. La gente notaba algo, mis compañeros en la agencia me preguntaban si estaba enfermo. Y yo sonreía con excusas sobre gripes de verano. Pero por dentro, el resentimiento bullía. Un fuego lento que me consumía sin quemar. Ángel se convirtió en mi ancla. Nos veíamos casi a diario, paseos por el Cabanyal, donde las casitas de colores se apiñan como recuerdos alegres. O cafés en la horchatería de Santa Catalina. Sorbiendo horchata fría mientras él me contaba anécdotas de sus exposiciones fallidas para distraerme. Ángel era todo lo que Daniel no, abierto. Caótico. Con un humor negro que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Había sido mi crush platónico en la universidad. Pero nunca cruzamos esa línea, él era demasiado libre. Yo demasiado temeroso. Ahora, en mi vulnerabilidad. Sus gestos se volvían ambiguos, una mirada prolongada. Un roce accidental al pasar el azúcar. ¿Estás bien?, me preguntaba. Y yo asentía, mintiéndome a mí mismo. Una noche, en una terraza del barrio del Carmen, con el cielo estrellado sobre las luces de neón y el eco de guitarras flamencas lejanas, Daniel apareció. Lo vi desde lejos. Caminando con esa postura confiada. El pelo revuelto como siempre. Mi estómago se revolvió. Pero Ángel me apretó la mano bajo la mesa. «Ignóralo», susurró. Daniel se acercó. Oliendo a colonia cara y a culpa. «Rubén. Por favor. Déjame explicarte». Las palabras que siguieron fueron un torrente, el estrés del trabajo. La crisis de mediana edad. Que no significa que no te quiera. Pero entre líneas. Lo oí claro, me quería. Pero no lo suficiente. Quería su libertad. Sus aventuras. Y yo era el lastre. Me quedé callado. El vaso de vino temblando en mi mano. Mientras Ángel intervenía con una frialdad que no le conocía, «Vete. Daniel. Has dicho suficiente». Él se fue. Y yo me rompí por primera vez. Sollozando en el pecho de Ángel como un niño perdido en las fiestas de moros y cristianos. Ese encuentro fue el principio del dolo acumulado.
Empecé a revivir recuerdos tóxicos, las veces que Daniel minimizaba mis inseguridades. Llamándolas dramas de artista, las cenas con sus amigos donde yo era el marido callado, las noches en que me pedía sexo mecánico. Sin pasión. Solo para cumplir. Yo lo aguantaba todo. Sacrificándome por el sueño de la familia que nunca tendríamos. Por la aprobación de una sociedad que aún nos mira de reojo en las calles de Valencia. El silencio se convirtió en mi armadura. Pero también en mi cárcel, no hablaba con nadie más que Ángel. No reclamaba mis cosas del piso compartido. No pedía explicaciones. Me mudé temporalmente con Ángel. Durmiendo en su cama cuando las pesadillas me asaltaban. Y él me acunaba sin preguntas. Su calor un bálsamo contra el frío de la traición. La ciudad parecía conspirar contra mí. En el mercado central. Comprando naranjas para desayunar. Oí chismes susurrados, el profesor Daniel con un alumno nuevo. No. Mi orgullo se resquebrajaba. Pero el orgullo gay en España es un lujo frágil. Forjado en luchas que yo respetaba demasiado para manchar con escándalos. Así que callaba. Trabajando horas extras para ahogar el ruido en mi cabeza. Diseñando campañas para marcas de moda que celebraban la diversidad mientras yo me sentía invisible. Ángel intentaba sacarme de allí, vamos a la Albufera. Rememos en barca al amanecer. Y lo hacíamos. El agua lisa reflejando el sol naciente. Pero incluso allí. El peso me hundía. ¿Por qué no lo dejo ir de una vez? Le preguntaba. Él sonreía. Triste, porque amas lo que creías que era. No lo que es. El dolo se acumulaba como arena en las playas del Saler, fino. Imparable. Asfixiante. Soñaba con Daniel riendo con su amante. Sus manos en lugares que eran míos. Y despertaba con arcadas. El sudor pegajoso en la piel. Ángel me veía desmoronarme y... Una noche de tormenta, el levante azotando las persianas como un lamento. Me confesó algo que lo cambió todo. Estábamos en su balcón. Fumando un cigarro compartido. La lluvia tamborileando en los tejados de tejas rojas. Rubén. Yo. Siempre te he querido. No como amigo. Como algo más. Sus palabras colgaban en el aire húmedo. Un rayo iluminando su rostro vulnerable. Yo lo miré. El corazón acelerado. Y por un segundo. El mundo se detuvo. Pero el dolor era demasiado fresco, lo abracé. Llorando, no puedo. Ángel. No ahora. Él asintió. Herido pero paciente. Y esa noche dormimos espalda con espalda. El silencio entre nosotros más pesado que nunca. Las semanas se estiraron como chicle viejo. Pegajosas y sin sabor. Valencia entraba en su frenesí de agosto. Con las familias huyendo al mar y la ciudad vaciándose en un suspiro colectivo. Pero yo me sentía atrapado en un bucle. El piso con Ángel era un remanso temporal, sus cuadros abstractos en las paredes. El aroma a café solo y a óleo fresco. La radio sintonizada en Radio 3 con flamenco suave de fondo. Él trabajaba como ilustrador freelance. Pasando mañanas en su estudio improvisado. Y yo me unía a veces. Garabateando ideas en su cuaderno mientras él pintaba figuras entrelazadas que ahora me parecían proféticas. Eres mi musa rota. Bromeaba. Pero sus ojos decían verdad. Daniel no desaparecía. Me bombardeaba con correos, fotos de nuestras vacaciones en Ibiza. Promesas de terapia de pareja. Incluso una cuenta bancaria compartida que necesitábamos arreglar.
Cada notificación era un latigazo, recordándome el hogar que perdí. Una vez, lo vi en el metro de la línea 5. Camino al trabajo. Su perfil recortado contra la ventana sucia. Quise gritar. Confrontarlo. Pero me quedé petrificado. El vagón traqueteando como mi pulso. Bajé en Colón, jadeando. Y corrí a la Plaza de la Reina, donde las palomas picoteaban migas indiferentes. ¿Por qué no lo odiaba lo suficiente para actuar? El amor residual me ataba. Un cordón umbilical podrido. Ángel notaba mi erosión. Tienes que reclamar tu vida. Rubén. No esperes a que él decida por ti. Sus palabras eran semillas en tierra árida. Pero germinaban lento. Empezamos rutinas nuevas, clases de yoga en el parque de cabecera, donde el río Turia renacido fluía manso, enseñándome a respirar hondo contra el pánico. O noches en el cine Rialto, devorando películas de Almodóvar que hablaban de pasiones prohibidas y redenciones sangrientas. Después, en la barra del bar contiguo, él pedía 2 cañas y me contaba su propia historia, un ex que lo dejó por una mujer. La soledad que lo llevó a pintar hasta sangrar los dedos. El dolor es tinta. Amigo. Úsala. Pero el silencio mío era un veneno. No le conté a mi familia en Castilla, mi madre, devota de misa diaria, ya luchaba con mi orientación. Y un divorcio la rompería. Mis amigos comunes. Esos hipócritas de las paellas dominicales en la Albufera. Me mandaban mensajes neutros, ¿todo bien? Respondía sí. Ocupado. Mintiendo con la gracia de un torero. Solo Ángel veía las grietas, las ojeras. El apetito perdido. Las caminatas nocturnas por el paseo marítimo donde el mar negro lamía la orilla como un amante traicionero. Una vez, me encontró allí a las 3 de la mañana. Sentado en la arena fría de la Malvarrosa. Las olas susurrando secretos. No puedes seguir así, dijo, arrodillándose a mi lado. Lo miré. Su silueta recortada contra las luces del faro. Y por primera vez, sentí un tirón, no solo gratitud, sino deseo. Pero lo reprimí, temiendo manchar nuestra amistad con mis ruinas. El trabajo se volvió mi escape precario. En la agencia, un proyecto grande llegó, rediseñar la identidad visual para un festival LGBT en el Palau de les Arts. Ironía cruel. Pero me sumergí, creando paletas de azules mediterráneos y rosas intensos que gritaban libertad. Mis jefes alabaron mi sensibilidad, sin saber que nacía del abismo. Daniel, enterado por las redes, me escribió, orgulloso de ti. Cenamos para celebrarlo. Rechacé. Pero el anzuelo se clavó, ¿y si volvíamos? La duda me carcomía. Noches en vela contando grietas en el techo de Ángel. Imaginando una reconciliación que borrara el beso ajeno. Entonces, el dolo estalló en chispas pequeñas. En una reunión con clientes, un comentario casual, tu anillo de boda brilla menos. Rubén. ¿Problemas en el paraíso? Reí. Pero por dentro ardía. Llegué a casa al piso de Ángel hecho un ovillo. Y él me preparó una fideuá improvisada. Sentándonos en el suelo con platos humeantes. Habla. Insistió. Y hablé, del resentimiento sordo. De cómo Daniel me había hecho sentir pequeño.
De mi miedo a la soledad eterna. Lágrimas calientes rodaron. Y Ángel me limpió la cara con el pulgar. Su toque eléctrico. Eres suficiente. Rubén. Siempre lo has sido. Nos besamos entonces. Un roce tentativo. Salado de llanto y vino. No fue pasión, fue consuelo. Un puente frágil sobre el abismo. Durmió conmigo esa noche. Cuerpos pegados en la oscuridad. Pero el amanecer trajo culpa, estaba traicionando mi duelo. O sanándolo. Los días siguientes fueron un baile torpe de intimidad y retroceso. Ángel no presionaba, me dejaba espacio. Cocinando desayunos de pan con tomate y jamón mientras yo procesaba. Valencia nos envolvía en su rutina sensual, mercados rebosantes de frutas maduras. El olor a azahar en el aire. Procesiones de la Virgen donde los pasos resonaban como latidos colectivos. Pero mi silencio se agrietaba, empecé a responder a Daniel con frases cortantes. Exigiendo papeles para la separación. Él suplicaba reuniones. Y cedí una vez. En un café discreto del mercado de Colón. Bajo el techo de hierro que goteaba historia. Allí. Frente a su rostro demacrado, ojos hundidos. Barba incipiente. El dolo se volvió tangible. Te quiero. Pero necesitaba más. Confesó. Y detalló, el amante era un estudiante. Fugaz. Pero el vacío era real. Lo escuché. El café enfriándose. Y por primera vez. No callé. Me robaste la voz. Daniel. 5 años fingiendo que era suficiente. Él lloró. Pidiendo perdón. Pero sus lágrimas eran egoístas. Un alivio para su conciencia. Salí de allí con el corazón hecho trizas. Corriendo a los brazos de Ángel. Quien me esperó en el puerto con una cerveza fría y un abrazo que olía a mar. Ese encuentro fue el catalizador del dolo reprimido. Empecé a confrontar, llamé a mi madre. Contándole lo esencial en una llamada entrecortada. Su silencio al otro lado más doloroso que gritos. Hijo. El amor es sacrificio. Dijo al fin. Pero yo colgaba sabiendo que no lo era. Con amigos. Fui honesto en una cena improvisada en la terraza de Ángel, Daniel me engañó. Se acabó. Las reacciones variaron, abrazos. ¿Consejos? Lo sospechaba de una amiga. Pero el alivio fue inmediato. Como soltar lastre de un globo. Ángel observaba. Orgulloso. Su mano en mi rodilla bajo la mesa, un secreto compartido. Sin embargo, el sacrificio continuaba en silencio. No pedí la mitad de las cosas compartidas, dejé que Daniel se quedara con el piso. Los muebles. Incluso el coche que compramos juntos. Es más fácil así. Me decía. Pero era cobardía. Un último acto de sumisión. Ángel discutía, te mereces justicia. No piedad. Pero yo temía el ruido. El escándalo en una ciudad donde los chismes vuelan como gaviotas. Así. El dolo se enquistaba. Un tumor que me robaba el sueño. Haciendo que las noches con Ángel fueran oasis interrumpidos por pesadillas donde Daniel reía de mí. Una tarde de septiembre. Con el calor cediendo y las hojas de los plátanos amarilleando en el paseo de la Alameda. Recibí la llamada que lo cambió todo. Era el amante de Daniel Wex. Según él. Un chico de 22 llamado Pablo. Voz temblorosa al teléfono, sé lo que pasó. Daniel me contó todo.
Pero... hay más. Mi mundo se inclinó. El teléfono resbalando en mi palma sudada. Nos vemos. Dije. Y colgué. El pulso martilleando como tambores de moros y cristianos. Nos encontramos en un banco del Parque Gulliver. Ese coloso de metal retorcido donde los niños trepan como hormigas. Pablo era alto, con ojos nerviosos y una camiseta ajustada que gritaba juventud. No fue solo una vez. Confesó. Voz baja para no alertar a los paseantes. Duró meses. Y me dijo que tú eras demasiado sensible. Que lo asfixiabas con tu amor. Cada palabra era una astilla en mi carne. El dolo estallando en náuseas. ¿Por qué me lo dices? Pregunté. Voz ronca. Porque me siento culpable. Y porque creo que mereces saber la verdad antes de perdonarlo. Salí de allí aturdido. El sol de Valencia cegándome como una burla. Corrí al piso de Ángel. Irrumpiendo con sollozos que no podía contener. Él me envolvió. Escuchando el relato sin interrumpir. Su rostro endureciéndose con cada detalle. Ese cabrón. Murmuró al fin. Y por primera vez. Vi furia en sus ojos. Esa noche. No dormimos, planeamos mi salida definitiva. Llamé a un abogado amigo de Ángel. Iniciando papeles de divorcio que detallaban la traición sin piedad. El silencio mío se rompía en gritos internos. El dolo transformándose en rabia contenida. Pero el turning point no fue solo revelación, fue el espejo que Pablo me puso delante. Me vi, el hombre que sacrificó su voz por un amor falso. El que se escondió en rutinas para no enfrentar el vacío. Regresé a mi trabajo con una ferocidad nueva. Terminando el proyecto del festival con diseños que sangraban autenticidad, imágenes de hombres besándose bajo la luna valenciana. No idealizadas. Sino crudas. Con sombras y cicatrices. Mis jefes lo aplaudieron. Y por primera vez. Sentí orgullo genuino. No prestado. Ángel y yo profundizamos. No en romance forzado. Sino en honestidad brutal. Paseábamos por el Serranos. Discutiendo miedos, el suyo a la monogamia. El mío a la traición. No te prometo perfección. Me dijo una noche en la cama. Cuerpos desnudos bajo sábanas frescas. Pero te prometo verdad. Y en ese pacto. El dolo empezó a disiparse. Dejando espacio para algo real. Aún así. El fondo me esperaba. Una semana después. Daniel irrumpió en la agencia. Exigiendo verme. No puedes ignorarme para siempre. Gritó en recepción. Atrayendo miradas. Lo enfrenté en la sala de reuniones. Puertas cerradas. El aire cargado de años reprimidos. Se acabó. Daniel. Tú, complicado, me destruyó. Él suplicó. Lágrimas reales esta vez. Pero yo estaba vacío. El corazón un cascarón. Vete. Dije. Y cuando salió. Colapsé contra la pared. El mundo girando en silencio. Tétrico. Roto. Pero libre por primera vez. El silencio posterior al confronto fue un vacío ensordecedor. Como el eco en la lonja de la seda después de un mercado. Me quedé en la agencia hasta medianoche. Corrigiendo píxeles que ya eran perfectos. El fluorescente zumbando como avispas en mi cabeza.
Valencia dormía fuera. Las calles del centro histórico empedradas brillando bajo farolas anaranjadas. Pero yo velaba. Procesando el abismo. Llamé a Ángel a las 2. Voz quebrada, ven. Él llegó en taxi. Con una botella de vino tinto y su calma inquebrantable. Y nos sentamos en el suelo de mi cubículo improvisado. Bebiendo de la botella como adolescentes rebeldes. ¿Lo hiciste? Dijo. Chocando su cuello contra el mío. Rompiste las cadenas. Pero el triunfo era amargo, el dolor de la confrontación se mezclaba con un alivio culpable. Como si al herirlo a él, me hería a mí mismo. Hablamos hasta el alba, de cómo Daniel siempre había sido un sol que eclipsaba. De mis años callando para no perderlo. De la libertad aterradora que ahora me abrazaba. Ángel me besó la sien. Un gesto fraternal que se volvió más. Y por primera vez, cedí sin reservas. Nuestros cuerpos se enredaron en el sofá de la sala de descanso. Urgentes pero tiernos. El olor a café rancio y a su loción de sándalo mezclándose en el aire viciado. No fue sexo de venganza, fue afirmación. Uno estoy vivo gritado en susurros. Al día siguiente. El mundo se reajustó con cruel lentitud. El festival LGBT se inauguró en el Palau. Con mis diseños proyectados en pantallas gigantes. Y subí al escenario para un breve discurso que no planeé. La diversidad no es un logo bonito. Dije. Voz temblando bajo los aplausos. Es sangrar en silencio y levantarse con la verdad. La multitud rugió. Banderas arcoíris ondeando como olas. Y Ángel. En primera fila. Me miró con ojos que decían, te veo. Esa noche. Celebramos en una afterparty en el Marina. Con música electrónica pulsando y cuerpos bailando libres. Pero yo me retiré temprano. El agotamiento golpeando como una ola. El divorcio avanzaba con burocracia española implacable, papeles notariales en el registro civil. Divisiones de bienes que dolían como amputaciones. Daniel firmó sin pelear. Enviándome un email final, te libero. Encuentra tu paz. Lo leí en el balcón de Ángel. Con vistas al skyline de la ciudad de las artes. Y lo borré sin respuesta. El silencio mío. Antes prisión. Ahora era poder, elegí no odiar. No perseguir. Solo avanzar. Pero la ciudad conspiraba con recuerdos. Pasaba por nuestro antiguo piso en el Carmen y veía sombras de nosotros, risas en la cocina preparando gazpacho. Siestas perezosas con el ventilador zumbando. Me detenía en la Plaza de la Virgen. Donde nos besamos por primera vez bajo la fuente. Y el agua parecía susurrar mentiras. Ángel me arrastraba de allí, vamos al Grao. A comer marisco fresco. Y lo hacíamos. Sentados en mesas de plástico con vistas al puerto. Devorando cigalas que crujían como secretos revelados. Su risa aliviando el peso. Nuestra relación florecía en lo cotidiano. No en grandes gestos. Mañanas compartiendo el periódico en la cama. Él garabateando caricaturas mías en los márgenes, tardes en el Museo de Bellas Artes. Discutiendo Goya y sus demonios internos. El sexo era exploratorio. Sin presiones, veces suaves. Como caricias al atardecer en la playa de Pinedo, otras fieras. Rabia liberada en mordidas que dejaban marcas. Eres mi tormenta. Me decía. Y yo respondía con besos que sabían a sal y a futuro. Sin embargo, el precio de la curación era alto. Pesadillas recurrentes me despertaban, Daniel con Pablo.
riendo de mi ingenuidad. Llamaba a Ángel en la oscuridad. Y él me anclaba con historias, su infancia en un barrio obrero de Valencia, donde ser gay era pelear por cada mirada. Sobreviví. Decía. Tú también. Terapia entró en escena. Sesiones semanales con una psicóloga en el Rusafa. Una mujer de 50 con ojos que veían demasiado. Tu silencio fue supervivencia. Me dijo. Ahora. Úsalo para gritar. Salía de allí exhausto. Pero más entero. Contando a Ángel detalles que antes guardaba. Daniel pagaba su deuda en sombras. Oí rumores, dejó la universidad. Mudado a un piso pequeño en Benimaclet. Solo con sus libros de historia que ahora parecían inútiles. Un amigo común me contó que bebía más. Que evitaba fiestas. Que su libertad le sabía a él. No sentí Schadenfreude, solo cierre. Un capítulo tachado en el libro de mi vida. La curación se tejía en hilos finos. Volví a pintar. Hobby olvidado. Lienzos abstractos de azules tormentosos en el estudio de Ángel. Corría por el Turia al amanecer. El rocío en los pies un bautismo diario. Valencia. Con su pulso eterno, fallas preparando explosiones de alegría. Mercados vibrando con vida. Me acogía de nuevo como un hijo pródigo. Una noche. En una cena con nuevos amigos del festival. Brindamos por segundas oportunidades. Y Ángel. A mi lado. Entrelazó sus dedos con los míos bajo la mesa. Un gesto que gritaba permanencia. Pero el verdadero bálsamo fue el perdón interno. En una visita solitaria al Oceanographic. Viendo tiburones nadar en acuarios iluminados. Entendí, el amor no era posesión. Sino flujo. Daniel había sido lección. No destino. Salí de allí con el sol poniente tiñendo el agua de oro. Y llamé a Ángel, te espero en casa. Casa, la palabra sonaba nueva. ¿Llena? El otoño valenciano llegó con vientos suaves del este. Barriendo hojas secas por la alameda y trayendo un frescor que olía a castañas asadas en las esquinas. Mi vida con Ángel se asentaba en un ritmo que, por primera vez, sentía mío, mañanas de café en vasos desportillados. Él tarareando canciones de Joaquín Sabina mientras yo revisaba emails, tardes de trabajo paralelo. Mi pantalla gráfica al lado de su caballete. Ideas saltando como chispas entre nosotros. No era idílico, discutíamos por tonterías. Como quien lava los platos o si ver una serie catalana era traición. Pero era real. Con bordes ásperos que cortaban pero no sangraban. El divorcio se finalizó en noviembre. Una firma fría en una notaría del centro. Con Daniel al otro lado de la mesa. Más delgado. Ojos evasivos. No hablamos más que lo necesario, su adiós. Rubén fue un susurro seco. Y salí a la rambla de los abogados con papeles en mano que pesaban como plomo. Llamé a Ángel desde una fuente cercana. El agua borboteando como risas contenidas, es oficial. Soy libre. Él llegó en minutos. Abrazándome contra un puesto de flores. Pétalos de margaritas pegándose a nuestra ropa. Celebremos. Dijo. Y terminamos en un bar de tapas en el mercado central. Devorando patatas bravas picantes que quemaban la lengua como purificación. La libertad. Sin embargo, traía facturas. El piso de Ángel era temporal, necesitaba mi espacio. Un nido propio para renacer. Buscamos juntos un estudio en el Ruzafa.
Con balcón diminuto y vistas a grafitis callejeros. Perfecto para un soltero reconstruido. Mudanza en diciembre. Con cajas de libros y lienzos. Amigos ayudando con cervezas y anécdotas. Daniel envió una caja con mis cosas y camisas dobladas. ¿Un reloj que olvidé? Sin nota. La abrí solo. El nudo en la garganta disolviéndose en lágrimas catárticas. Ángel pintó una pared de mi nuevo hogar con un mural abstracto, olas chocando. Un hombre emergiendo. Colores vibrantes que gritaban esperanza. La sociedad. Esa bestia perezosa de Valencia. Reaccionaba con curiosidad morbosa. Encuentros casuales en el súper de Ruzafa, ¿ya estás bien? Daniel parece destrozado. Sonreía. Respondía, la vida sigue. Pero por dentro bullía. La comunidad LGBT. Más solidaria. Me envolvió, invitaciones a charlas en el Centre Levi. Donde compartí mi historia en círculos de caras empáticas. El silencio nos mata. Dije una noche. Y el aplauso fue un bálsamo. Voces coreando no más. Ángel y yo navegábamos lo nuestro con cuidado. No éramos novios oficiales, demasiado pronto para etiquetas. Pero los fines de semana eran nuestros, escapadas a la Sierra Calderona. Senderos empedrados donde el romero perfumaba el aire. Picnic con queso manchego y vino de Requena. Allí. Bajo pinos susurrantes. Hacíamos el amor en mantas raídas. Cuerpos marcados por el sol. Riendo de Birbachin torpe. Eres mi paisaje favorito. Me susurraba. Y yo creía. Por primera vez. En geologías internas. Pero el precio de Daniel persistía en ecos. Oí que había empezado terapia. Que evitaba bares gay del Carmen. Que su amante Pablo lo dejó por demasiada drama. Un amigo me mostró un post en redes, foto solo en la playa. Capsen reflexionando. Sentí una punzada al no amor. Sino lástima por el hombre que fui. Atado a él. Lo bloqueé todo. Cerrando puertas digitales con clics definitivos. Mi trabajo florecía, la agencia me ascendió a creativo senior. Reconociendo el renacer en mis diseños. Proyectos para campañas de salud mental. Logos que incorporaban sombras y luces. Hablando de resiliencia sin clichés. Ángel exponía en una galería del CCCC. Sus pinturas inspiradas en mí, figuras entrelazadas en tonos tierra y mar. Y vernisaje fue un torbellino de copas y felicitaciones. Su mano en mi espalda un ancla discreta. Navidades llegaron con nieve falsa en las calles. Luces en la plaza del ayuntamiento parpadeando como promesas. Pasé Nochebuena con Ángel y sus primos caóticos. Paella valenciana humeante y villancicos desafinados. Mi madre llamó desde Castilla. Voz temblorosa, hijo. Estoy orgullosa. Ama sin cadenas. Colgué con el corazón hinchado. Toasting con Ángel, por nuevos comienzos. El año nuevo trajo resolución, empecé un blog anónimo. Silencios rotos. Crónicas de mi duelo en prosa cruda. Leídas por cientos en Valencia y más allá. Comentarios fluían, me salvaste. Eres valiente. Era mi voz. Amplificada. Sanando a otros mientras me curaba. En primavera. Con azahar cubriendo las aceras como confeti blanco. Ángel y yo definimos lo nuestro. Paseo por el jardín botánico. Bancos de hierro forjado bajo palmeras. El arrodillado no con anillo. Sino con una llave, muévete conmigo al Ruzafa. Hagamos hogar.
Lágrimas calientes. Sí rotundo. Besos que sabían a jazmín y futuro. Daniel reapareció una vez. En una cafetería del mercado de Ruzafa. Meses después. Solo. Con un libro en mano. Me vio y se levantó. Rubén. Felicidades. Te veo feliz. Su voz era genuina. Ojos limpios de culpa. Gracias. Dije. Tú también lo serás. Caminé fuera. Sol filtrándose en vidrios. Y no miré atrás. El precio pagado, su soledad como espejo de la mía pasada. Pero yo elegí luz. La curación no era lineal, días de duda. Noches de eco. Pero cada paso era mío. Valencia. Con su mar eterno y su pulso indómito. Me mecía, carreras en la playa al alba. Rosas en el balcón brotando rojas y fieras. Ángel. Mi compañero no de cuentos. Sino de batallas. Me recordaba, somos supervivientes. Verano 2026 irrumpió con calor pegajoso. El asfalto del Ruzafa ondulando como espejismos. Y mi vida con Ángel se volvía tela tejida, hilos de rutina y sorpresa entrelazados en un tapiz que resistía tirones. El piso compartido era caos organizado, su caballete en la sala. Mis tablets gráficas en la mesa. Plantas en macetas que regábamos a turnos. Pero olía a hogar, a pan tostado por mañanas. A pintura al óleo y a nuestro sudor mezclado en las noches. Trabajábamos en freelas paralelos. Yo con campañas para ONGs LTV que ahora firmaba con orgullo. Él con ilustraciones para novelas gráficas que exploraban identidades fluidas. Somos un dúo imparable. Bromeaba. Y lo éramos. Saltando ideas en cenas de ensalada rusa fría y vino verdejo. Pero la curación profunda exigía confrontar raíces. Viajé a Castilla solo. Un tren ave que devoraba kilómetros como páginas de un diario viejo. Mi pueblo. Con sus campos secos y campanas de la iglesia marcando horas eternas. Me recibió con abrazos tibios de mi madre. Caminamos por el río seco. Ella enlazando mi brazo, perdóname por no entender antes. Hablamos horas en la cocina. Humo de la chimenea danzando. De mi infancia escondiendo revistas gay bajo el colchón. De su fe que ahora se doblaba como sauce. El amor de Dios es para todos. Dijo. Y lloramos. Un bálsamo salado que lavaba décadas de silencio impuesto. De vuelta en Valencia. Conté a Ángel todo en una noche de tormenta. Truenos retumbando sobre el Mediterráneo como aplausos divinos. Él escuchó. Luego compartió su propia herida, un padre ausente que lo llamó anormal en la adolescencia. Somos mosaicos de grietas. Dijo. Trazando mis cicatrices con dedos gentiles. Ese intercambio nos unió más. No en perfección. Sino en imperfección compartida. El trabajo de Ángel despegó con una exposición en Madrid. Y viajamos juntos. Ave nocturno meciéndonos como cuna. La galería en Malasaña bullía de arte crudo. Sus pinturas hombres en remolinos de color. Besos fragmentados atrayendo críticos que murmuraban de auténtico. Celebramos en un tablao flamenco. Palmas resonando. Su mano en mi muslo bajo la mesa un pulso secreto. Esto es tuyo. Le dije. Y él sonrió, nuestro. Daniel. En su órbita lejana. Pagaba con introspección. Un email llegó. No suplicante. Sino honesto, he empezado a escribir sobre nosotros.
No para publicarlo. Para entender. Gracias por el empujón. Respondí breve, crece. Era cierre. No rencor, su OIHN un eco distante que no me alcanzaba. Mi blog creció. Invitaciones a podcast en Radio Clara. Donde mi voz, la antes ahogada, fluía en ondas etéreas. Hablé de reconstrucción silenciosa. De amores que rompen y forjan. Oyentes escribiendo, me diste permiso para sentir. Valencia me premiaba, un premio local de diseño por mi campaña. Ceremonia en el ayuntamiento con discursos floridos y flashes. Ángel. En smoking ajustado. Me besó en la mejilla para las cámaras. Un gesto que gritaba orgullo. Pero la vida pincha globos. Una gripe me tumbó en octubre. Fiebre delirante donde fantasmas de Daniel susurraban dudas. Ángel veló. Sopas calientes y paños fríos. Su paciencia un faro. No te dejo caer. Murmuró. Y en convalecencia. Planeamos un viaje, Islas Cíes. Playas vírgenes donde el Atlántico besa Galicia. Ferry bamboleante. Arenas blancas. Cabañas de madera donde hicimos el amor con olas de fondo. Sal en la piel. Aquí empieza lo nuestro. Dijo. Y grabamos iniciales en arena. Efímero pero eterno en memorias. Regresamos renovados. Pero la sociedad valenciana, con su mix de progreso y prejuicio, testeaba. Un vecino chismoso en el bloque, tú, amigo, ¿se queda mucho? Sonreí gélido, mi pareja vive aquí. Silencio suyo. Victoria mía. En fiestas familiares de Ángel. Tíos tradicionales frunciendo cejas. Pero su madre, mujer de manos callosas y corazón ancho, me abrazó, eres familia. El año cerró con fuegos artificiales en la Malvarrosa. Multitudes rugiendo bajo estrellas. Ángel y yo enlazados contra el frío. Por el silencio que habla. Brindamos con sidra. Y el mar aplaudió. La curación era ciclo, días de euforia. Noches de duda residual. Terapia continuaba. Desenterrando miedos a la intimidad. Pero cada sesión era ladrillo en mi muro interno. Daniel. Hoy. Se mudó a Barcelona. Nuevo comienzo con terapia y un perro rescatado, metáfora obvia. Pero suya. Su precio, soledad elegida. Lección aprendida tarde. Yo. En cambio. Florecía. Un tatuaje nuevo, una ola rompiendo en la muñeca. Tinta azul que recordaba flujo. Ángel añadió uno matching. Su mano en la mía durante la aguja. Valencia. ¿Eterna amante? Nos mecía, Fallas 2027 con monumentos que ardían como purgas. Nuestra primera como pareja. Bailando en humo y alegría. 2027 amaneció con promesas de expansión. El sol valenciano filtrándose en nuestro balcón como invitación a crecer. Mi carrera despegaba, una oferta de una agencia en Barcelona. Pero la rechacé. Anclándome a esta ciudad que me vio romper y renacer. En cambio, lancé un estudio propio en el Ruzafa. Olas gráficas. Especializado en identidades queer, logos para startups Levi. Campañas contra la discriminación que hablaban en colores crudos y tipografías afiladas. Ángel colaboraba. Sus ilustraciones infundiendo alma artística. Y nuestro primer cliente fue el Centre Levi. Un ciclo poético. La vida con él era sinfonía imperfecta, mañanas de pereza. El cocinando tortilla de patatas que quemaba siempre un lado.
Yo riendo mientras salvaba el desayuno, noches de cine en el sofá. Maratones de Pedro Almodóvar donde sus dramas espejeaban los nuestros. El sexo evolucionaba. De urgencia a profundidad, explorando límites con velas y cuerdas suaves. Siempre con palabras de chequeo. Confianza tejida en susurros. Te amo en tus grietas. Me decía. Y yo. Vulnerable. Respondía igual. Pero el clímax de mi reconstrucción llegó en junio. Durante las hogueras de San Juan. La ciudad ardía en hogueras costeras. Multitudes danzando alrededor de fuegos que lamían la noche. El mar negro reflejando llamas. Habíamos planeado una noche simple, picnic en la playa del Saler. Vino y guitarra de Ángel. Pero Daniel apareció. Un fantasma convocado por el humo. Lo vi cruzando la arena. Solo. Con una botella en mano. Ojos buscando. Rubén. Dijo. Voz ronca por el salitre. Necesito hablar. Ángel se tensó a mi lado. Pero asentí, dale 5 minutos. Nos alejamos. Olas lamiendo pies. Y Daniel derramó, escribí el libro. Sobre nosotros. Es crudo. Honesto. Lo publican el año que viene. Pausa. Viento azotando. Tú me salvaste. Al irte. Me obligaste a mirarme. Sus palabras eran confesión. No súplica, ojos limpios. Pero marcados por noches en vela. Lo siento. De verdad. Por el silencio que te impuse. El momento se estiró. El fuego crepitando lejano como juicios. Sentí el clímax no en rabia. Sino en paz, el hombre ante mí era humano. Roto como yo. Pero ya no mío. Perdonado. Dije. Voz firme. Pero vive tu verdad. No la mía. Se abrazó breve. Rígido. Y se fue hacia las llamas. Silueta disolviéndose en humo. Regresé a Ángel. ¿Quién me miró interrogante? ¿Cerrado? Susurré. Y nos besamos allí. Sal y humo en labios. El mar testigo. Ese perdonado fue mi grito interno, rechacé el rencor que tanto cargué. Cortando el último hilo. No fue eufórico, fue quieto. Como el silencio después de una ola. Ángel lo entendió sin palabras. Su mano en mi nuca anclándome. El verano post-clímax fue efervescencia. Viajamos a Andalucía. Tren a Sevilla donde el Guadalquivir serpentea como vena. Flamenco en Trianas que nos dejó piel erizada. Bailamos torpes. Risas ahogando recuerdos. Su cuerpo contra el mío un ritmo nuevo. De vuelta. Mi estudio prosperó. Primer empleado una chica trans de Torrent. Cuya historia de resiliencia me inspiró campañas feroces. Daniels libro salió en otoño. Reseñas en El País hablando de redención queer en España. No lo leí, no necesitaba sus palabras para validar las mías. En cambio, escribí mi propio relato en el blog. Del silencio al eco. Que se volvió evoque. Miles descargados. Invitaciones a TEDx Valencia donde hablé a un auditorio expectante, la traición no define, la respuesta sí. Ángel propuso convivencia formal en Navidad. No con rodillas. Sino con llaves y promesas, construyamos. No reconstruyamos. Acepté.
Mudando sus últimas cosas en enero. Muebles chocando en escaleras estrechas. Risas jadeantes. La curación se volvía hábito, yoga semanal en el Turia. Donde el agua fluía recordando mi impermanencia, cenas con mi madre. Ahora visitando Valencia. Abrazos que olían a potaje castellano. Ella conoció a Ángel en una paella en la Albufera. Asintiendo aprobadora, tiene ojos honestos. El precio de Daniel era su aislamiento público, el libro lo expuso. Críticas mixtas llamándolo egoísta. Pero creció. Mudado de vuelta a Valencia como profesor freelance. Soltero y sereno. Nos cruzamos una vez en el mercado central. Carritos chocando, sonrisas educadas. Cuídate. Y nada más. Mi clímax personal fue en marzo. Fallas, diseñé un monumento Ninot para la sección especial. Silencios en llamas. Figura de un hombre emergiendo de cenizas. Besando a otro bajo fuegos. Ardía en la noche de crema. Multitud vitoreando. Ángel a mi lado, tu obra maestra. Lágrimas calientes. No de pérdida, sino de victoria. 2028 trajo madurez. Valencia despertando de su siesta invernal con brotes verdes en los naranjos y un aire que prometía lluvias fecundas. Nuestro piso en Ruzafa era ahora ecosistema, estanterías de libros mestizos, mis tratados de diseño junto a sus poemarios de Lorca. Cocina con hierbas en ventana que perfumaban estofados dominicales. Ángel y yo éramos pareja asentada. No sin fricciones, él odiaba mi manía de orden. Yo su desorden creativo. Pero resueltas en conversaciones desnudos en la cama. Vulnerabilidad como lubricante. Mi estudio creció a 3 empleados. Proyectos que trascendían España, app para apoyo Letvi en Latinoamérica. Diseños que hablaban en español universal de dolores compartidos. Ángel abrió taller. Clases de ilustración para jóvenes queer. Su pasión contagiosa atrayendo almas perdidas que ahora llamábamos nuestra tribu. Fines de semana, voluntariado en el centro. Charlas donde compartíamos historias. Manos entrelazadas frente a caras ávidas. El deán de todo traición. Clímax. Curación se asentaba en quietud reflexiva. Daniels libro tuvo secuela. Pero lo ignoré, su camino paralelo al mío. Ríos distintos al mar. Lo vi en una lectura en la FNAC. Aplaudiendo desde atrás. Y él me vio. Guiño cómplice, exes en paz. Mi familia expandida, madre mudando parcialmente a Valencia. Piso pequeño en Benicalap para visitas. Cenas donde Ángel la hacía reír con chistes malos. Eres mi yerno. Le dijo una Pascua. Y el nudo en mi garganta fue de plenitud. Clímaxes menores salpicaban, nuestro primer aniversario en la Devesa. Picnic donde nos conocimos de verdad. No como amigos, sino amantes. Besos bajo estrellas. Promesas no eternas, sino diarias, mañana también. El final no es cierre, es apertura. Una mañana de julio. Despertando con sol en la cara. Ángel durmiendo a mi lado. Ronquidos suaves como olas. Me levanto. Preparo café. Miro por el balcón al Ruzafa bullendo, vendedores ambulantes. Niños en patinetes. Vida imparable. ¿Valió el silencio? Sí. Porque de él nació esta voz. Este amor. Esta ciudad que ahora me lleva en vez de arrastrarme. Y en el espejo. Veo no al hombre roto, sino al que se rehizo, ojos claros. Sonrisa genuina. El mar de Valencia llama. Y voy.
Con Ángel despertando, paseo. Siempre. Caminamos al Malvarrosa. Arena caliente en pies. Olas susurrando secretos. El amor. Aprendo. No es pacto inquebrantable, es elección diaria. En silencios que hablan y palabras que curan. ¿Y si el silencio es el verdadero grito? En Valencia. Bajo este sol eterno. La respuesta es sí.